Toukou mo pe dir mo pe arete, ek mo vreman pans sa, mo pe arete. Parski zot pa kone kantite mo deteste asiz lor sa sez la pou zis koz dan enn kamera. Se telman 2012. Me non, mo bizin sorti epi mo retret ankor, e ankor, e ankor. Say, zot plin mo fes. Yo, mo pa bizin prezant mwa. Ki sa zoli garson la inn fer koumsa ankor? Well, ki mo pa'nn fer plito. Mais je vais commencer en disant ceci. Merci tellement pour le support que j'ai reçu depuis ces dernières 48 heures. Ça me touche vraiment. J'apprécie. Maintenant, arrêtez. We had requests, right? Arrêtez, car je ne suis pas une victime dans cette histoire. Je n'ai pas de photo de moi à poil en train d'être distribuée parmi des milliers de connards. That I know of. Mo zis ena enn paz, enn lavwa, enn ta problem sikolozik, ek mo mari komik. E se seki nou bizin la. Bann dimoun ki pa toler sa bann kouyonad la, ek lev zot lavwa. Donc récemment, j'ai décidé de faire goûter à certains ce qu'ils font aux autres. Et soyons honnêtes, ce n'était même pas combattre le feu par le feu. Personne n'était nu, que je sache. Quoique, ti ena enn figir so teton telman pwint sa matlo, bap, le bap, le rebap. Fun fact, sa enn figir la mo'nn dekouver sur Facebook. Dernie post li ti mete, si to doudou pa balanse kan to pe galoupe, to enn zom. Frer, avek sa tete to ena la, mo krwar mo ena enn ti news pou twa. C'était là mon idée. For people who had sex before, it's a reverse Uno card. For people who never had sex before, it's a magic cylinder card. I'm kidding. Nerds live a best pipe. Everybody knows that. Et ce qui m'a affecté le plus mentalement, la seule chose à vrai dire, ce n'est même pas les menaces. Comme Startup Hack la di, ben la pou al Estache, ki zot pou dir bann gard la koumsa beta? Mo ti pe avoy foto miner plis ki 2000 dimoun, be ben la inn met mo foto online. Bobok. Ce qui m'a affecté, c'est les gens qui, je pensais être raisonnés et progressifs, mais qui venaient me dire que c'est pas la chose à faire de leur rendre la pareille. Encore une fois, je n'ai même pas fait un quart de ce qu'ils ont fait à ces filles. Mais c'est pas chic, hein? Say. Vire listwar, Adrien! Non. Je me suis dit que fer bour zot tou si zot panse ki mo ena tor. J'avais passé la nuit d'avant, pa kone kan zot get sa video la, devant le live de Jane Kesselring. I kinda like the last name. I just feel like Han Solo saying, "It's the ship that made the Kessel Run in less than 12 parsecs." Yes, I'm a nerd. Donc, j'ai passé la nuit sur son live où différentes personnes ont pu partager ce qu'elles ont vécu. Et honnêtement, c'est pénible d'écouter le témoignage des victimes. Surtout pour moi qui trouve absolument tout comme gamat, c'est pénible. Bien sûr que ça l'est. Imagine ce qu'elles ont vécu. Il y a une raison pour laquelle c'est un témoignage de survivante et non pas une citation pour le magazine de l'école. Et on se doit tous d'écouter ces histoires pénibles, car c'est la seule chose qui te fera voir ce que les femmes ont à faire face. Et tout cela reste dans notre confort d'homme, dans ce monde bâti pour nous. Et je suis pas en train de dire que les hommes ne font pas face à des abus, mais c'est vraiment pas le moment de venir dire, nia, mais moi, moi, moi. Encore une anecdote sur une de ces personnes qui a été retrouvée dans ce groupe. Enn ladan, Goulou Goulou, bientôt DJ résident dans Melrose. Ce nom lor Facebook, c'est L comme le, K Z W X Y, genre une suite de lettres qui n'a pas de sens. Mo pa kone si pa so nom sa oubien enn promo code. C'est bien que les pages anonymes le fassent, mais si on ne se trompe pas, ces vicieux se croiront inarrêtables. Et c'est toujours les plus moches qui font des conneries pareilles. Wait, avant de dire que je fais du délit de faciès, personne n'est moche pour moi. Jusqu'à ce que je découvre que tu es une merde humaine. Oh oui! Là, c'est carte blanche, frère. Mo pou tir tou to PC ek to 54 ledan deor. C'est drôle comme ils ne se ressemblent pas du tout, mais ils ont tous une tête qui me fait me dire, ah, yeah, seems about right. Et c'est fantastique ce qu'a fait Startup Hack. Grâce à un fan, wink wink, en voyant cette publication, j'étais positivement surpris. Voyant dans les commentaires que la majorité était contre ces connards. Pour une fois. Et non pas à dire que ces filles sont des... Vous savez ce qu'ils disent en général. J'étais content que Startup Hack fasse cette publication. Ils ont plus de followers que moi, donc vont atteindre plus de gens. Et de façon plus importante, ils sont 100% anonymes. Mais une autre pensée m'est venue à la tête. 'Cause I got a bloody hero complex that pushes me to do these things, even though I know I'm gonna suffer from it. I am Iron Man. Si to enn bobok ki pe dir, swa, we, be kave sa, sa bann fam la inn rode, ou, we, be kave sa bann ki pe vann zot foto lapo, ou, tou dimoun an tor. Uno, fer bour twa, cela va sans dire. Dezio, kouma eski sa bann tifi la inn rod pou seki zot inn avoy enn sel dimoun, par konfians, alor ki li ti tre sertennman pe sipliy zot? Kouma zot inn rod pou sa, alor plis ki 2000 dimoun otour lil? E tersio, waw, to dakor dir ki kikenn ki paret touni san so konsantman, li osi fotif ki dimoun ki'nn fann sa la? Please, don't reproduce. I beg of you. Si tu te retrouves parmi les victimes, God, do I hate to use the term victim, particularly for this. Si tu te sens au fond du gouffre, regarde autour de toi. I mean, Pas littéralement. Autour de toi, il y a nous tous. Ton avenir ne sera pas brisé par cela. On ne l'acceptera pas, je ne l'accepte pas. On m'a dit que j'étais stupide, quand je ne savais pas que je dois faire passer mon bien-être avant tout. Que vaut mon bien-être face à celui de milliers d'individus ? Allons y réfléchir tous ensemble. Kouma to kone, ansam tou posib. Mais sinon, c'était Adrien. I'll save the world. Or die trying. Yo.